efek flu dan batuk PE yang berguna untuk meredakan flu dan batuk tidak berdahak. Untuk kandungannya adalah paracetamol, phenylephrine HCl, dan dextromethorphan HCl. Indikasinya adalah untuk meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Cara kerjanya sebagai analgesik, antipiretik, dekongestan hidung, dan antitusif. Untuk aturan pakainya dewasa 1 kaplet 3 kali sehari. Lalu kontraindikasinya penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini, penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat. Efek sampingnya bisa gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan fungsi hati. Peringatan, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan penggunaan pada anak di bawah 2 tahun, wanita hamil, dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Penggunaan pada penderita yang mengonsumsi alkohol dapat meningkatkan resiko kerusakan fungsi hati, dapat menyebabkan depresi, pernafasan, dan susunan syaraf pusat pada penggunaan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernafasan seperti asma dan emfisema. Hati-hati penggunaan pada penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Dalam satu kemasan terdapat 4 kaplet pelapis 2.